Eki ukrain arbiyi keçken kün devamında ATO zonasında yaralındı. Bu çırmalıq yanında Ukraina Silâlı quvetleriniñ mevzimlerine cenkâverler tarafından açılğan atış neticesinde oldı. Mariupol yönelişinde vaziyet eñ kergindir, dep bildireler Mudafaa nazirliginde. Rusiye ücretli askerleri Marinkağa ücüm etmege devam ete. Mında 30 minanı uçurğanlar. Pavlopol, Şırokino cebesiniñ qısmında ağır silânı qullanalar. Ög saflarda zırh tehnikası ve snayperler tura. Duşman Krasnogorovka, Troitskoye ve Novosölovka Novayada sulh rejimini bozğan. Lugansk yönelişinde atışlar biraz tındı. Mında terroristler Stanitsa Luganskayada hafif silânı qullandı. Novoaleksandrovkada minaatıcı ve BTR qullanılğan edi. Donetskiy naprâmok. Donetsk yönelişinde cebe boyunca işğalciler ağır silâlandıruvını qullana, minaatıcı, toplarnı, Grad-P tertibatını. Tünevin mevzimlerimizge qararnen 90 mina ve tahminen on adiy ve reaktiv alet uçurıldı. Qayd etmek kerek ki, adetiy sıcaq noqtalardan, Verhnetroitskoye, Avdeyevka, ve Peskiden ğayrı, tünevin Troitskoyede Gorlovka ve Yasinovataya arasında, Nevelskoyede vaziyet kergin edi. Duşmannıñ nişanı altına vatandaşlıq obyektleri tüşti. Duşmanlarnıñ ücümi neticesinde Avdeyevkada bir qaç şahsiy ev bozuldı. Rusiye Qırımnı arbiy bazağa çevire ve NATO memleketleri ve bütün demokratik dünya içün büyük telüke ola. Bunı Ukraina baş naziri Vladimir Groysman Bavariya baş naziri Gorst Zeegofer ile körüşüvinde bildirdi. Ükümet başı qayd etkeni kibi, yarımada territoriyasında Rusiye Federatsiyasınıñ arbiy bazası yerleşe ve bu sene Rusiye öz Qara deñiz bahriyesini keri almaq kerek edi. Bunıñ ile baş nazirniñ aytqanı kibi, rusiyeliler Donbassqa kirgende Qanuniy yerli akimiyetni quvdı ve Ukrainanıñ şarqiy qısmını işğal etti. Moskva ise cenkâverlerge em maliye, em silâ ceetinden yardım ete. Groysman ve Zeegofer bu sene soñunda Ukrain baş naziriniñ Bavariya ziyareti çerçivesinde umumiy iş forumını keçirmege añlaştılar. Rusiyege qarşı cezalar ve terrorizm ile küreş Brükselde keçirilgen NATO sammitiniñ esas mevzularıdır. Baş kâtip Yens Stoltenberg brifingde qayd etkeni kibi, Alyans İslâm devletine qarşı çalışqan birlikke qoşulacaq. Söz istihbarat malümatınıñ deñişüv aqımınıñ arttırılması ve uçaqlarnıñ ayırılması aqqında kete. Bunıñ ile NATO Brüksel ştab dairesinde yañı istihbarat kontrterroristik merkezini meydanğa ketirecek ola. Jens Stoltenbergniñ fikirine köre, Rusiyege qarşı cezalarnıñ uzattırılması pek müim bir meseledir. Rusiye er vaqıt NATOnıñ kün tertibinde tura ve Rusiye bugünki körüşüvimizniñ vaqtında muzakere etilecek meseledir. Rusiyeniñ Ukrainadaki işbu tecavuz areketleri sebebinden NATO imayege ğayet çoq yatırım qoşa ve aza memleketlerniñ şarqiy sıñırlarında arbiy bulunuvını arttıra. Cezalarğa qol tutam. Menimce, cezalar, Qırımnıñ qanunsız işğaline ve Minsk añlaşmalarınıñ amelge keçirilmesine cevap olaraq ğayet müimdir. Ukraina yengil atleti Yelena Antonova endiden Pekinde 2008 senesi keçirilgen Olimpiya oyunlarınıñ tunç degil de, kümüş ğalibi ola. Doquz yıl evelsi disk atıcımız üçünci neticeni kösterdi, 62 metr 59 santimetr ve Olimpiadanıñ tunç mukâfatını qazandı. Medal qıymetini Yarelis Barriosnıñ qoşma doping teşkerüvniñ müsbet neticesi sayesinde arttırıp oldı. Böyleliknen Kuba oyuncısınıñ olimpik kümüşi Ukrainağa keçti. Pekin oyunı bir çoq ukrain atleti içün de nahoş olğan. Sekiz yıl evelsi olğan oyunlarda doping teşkerüvniñ müsbet cevabı ağır atletler Natalya Davıdova ve Olga Korobko, küreşçi Vasiliy Fedorişin, sırıq ile sıçracı Denis Yurçenko ve atlet Viktoriya Tereşçuknı mukâfatsız qaldırdı. Ukraina prezidenti işğal etilgen territoriyalarda ve Qırımda yaşağan vatandaşlarğa pasportlarnıñ berüv sebeplerini ve qanuniy bazasını talil etmege avale etti. Bunıñ aqqında Petro Poroşenko Volın vilâyeti ve Poloniya sıñırında yerleşken Yagodin, Dorogusk, noqtasınıñ ziyareti vaqtında bildirdi. Devlet başı qayd etkeni kibi, Avropa Birligi ile vizasız rejimniñ amelge keçirilmesinen ukrain sıñırında insanlar aqımı 20 fayızğa arttı. Şunıñ içün endiden başlap kiriş-çıqış noqtaları işniñ yañı veznine azır olmalı, sıñır ve gümrük nezaretini eyileştirmek, bunıñ ile sanitar şaraitleri, istiraat ve aşama yerleri oñaytlı olmalı. Bugün elde etilgen malümatlarğa köre, aqımnıñ on beş, 20 fayızğa arttırması mümkün. Azır olmaq kerekmiz. Moldova ve Gürcistandan alınğan malümatqa binaen, anda aqım 35 ve 40 fayızğa artqan edi. Şunıñ içün Devlet sıñır hızmeti ve Devlet maliye hızmetiniñ vekillerine azırlanmaq ve sıñırdan keçüv vaqtında nezaretni saqlamaq içün bütün zaruriy qararlarnı almağa rica ettim. Ormannı saqlamaq. Yuqarı Rada ormanlarnıñ territoriyasında ağaçlarnıñ ayırılmasını ve kesüvini yasaq etti. Bu sırağa evelden insan tarafından toqunılmağan tabiat ormanları kire. Qanun leyhasına köre, bu ormanlarda ğayrıdan tiklev işleri ve keyfiyetniñ eyileşüvi boyunca tedbirler keçirmeli. Vesiqağa köre, qanunnı bozğanlarğa 300-600 dollar miqdarında para cezası berile bilecek, vekâletli insanlarğa, 1200 dollarğa qadar. Şimdi Karpatlarda ormanlarnıñ meydanı qararnen 50.000 gektarnı qaplap ala. Bu qanunnıñ sayesinde Ukraina Karpatlarnıñ inkişafı ve qoruvı aqqındaki konventsiyanıñ talaplarına uyğun bir qanuniyetni meydanğa ketirip olur. Ervin qayda aktsiyası on birinci kere Rusiye elçihanesi yanında keçti. 2016 senesi mayısnıñ 24-ünde işğal etilgen Qırımda Bağçasaray yolunda tışqı nezaret kamerası Qırımtatar Milliy Meclisiniñ azası Ervin İbragimovnıñ esir alınmasını qayd etti. Taqiqat devam ete, amma teraqqiyatı yoq. İşni bir idareden başqasına bereler, dep qayd ete faaller. Olar on daqqalıq filmni kösterdi. Bundan soñ Ervin babasınıñ onlayn nutqu yayınlanıldı. Yarımada işğaliniñ üç yılı devamında yarımadada 43 insan ğayıp oldı. On yedisi azat etildi, on doquzı belgisiz ğayıp olğan, altısı cansız alda tapıldı. Adet üzre, faallerniñ aytqanını kibi, yaş erkekler ğayıp ola. С Эрвином это было, на мой взгляд... Ervinni aselet alem-aşkere tutıp aldılar. Qırımtatarlarğa içtimaiy mevamı, vatandaşlıq nazarı sebebinden olarnen ne ola bilecegini köstermege tırıştılar. Qırımtatarlarnıñ qabaatı vatanında, tuvğan devletinde yaşamağa istegidir. 2016 senesi mayısnıñ 24-ünüñ aqşamı. Video nezareti kamerası Ervinniñ tutıp alınmasını qayd ete. Boş maşinası saba Bağçasaray yolunda tapıla. Вы меня извините за волнение. Eyecanımnı bağışlañız. İşte, mına ilerimde qıdıruvlar. İşbu risaleler Qırım boyunca tarqatılğan. Olarnı bazı yerlerde nizam qoruyıcı strukturalarnıñ hadimleri qoparıp ala. Ervinniñ babası Avropa parlamentinde oğlunıñ taqdiri aqqında ikâye ete. Onıñ ğayıp oluvı boyunca Ukrainada Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ prokuraturası eñqas öldürüv maddesi boyunca cinaiy işni açtı. İşğalciler de öz taqiqatnı alıp bara, amma neticesiz. Faallerniñ aytqanı kibi, iş bir idareden başqasına berile. Ervin qayda? degen sualini bermek içün endi on birinci kere Rusiye elçihanesi yanına keleler. Amma mında Ervinniñ ve diger ğayıp olğan qırımlılarnıñ taqdirine lâqayt qalalar, ğaliba. Bizler içün timsaldir bu. Mında çıqıp aytmağa, bunı etken devletke nasıldır bir tarzda muracaat etmek usulıdır. Şunıñ içün bu sene devamında mından bir kimse çıqmay. Bugünki Qırım içün insanlarnıñ belgisiz ğayıp oluvı adiy bir şey. İşğalniñ üç yılı devamında 43 insan ğayıp oldı. Altısı cansız alda tapıldı. Eki insannı sahte işler boyunca maküm ettiler. 19 insannıñ taqdiri belgisiz qala. С Эрвином это было, на мой взгляд... Ervinni aselet alem-aşkâre tutıp aldılar. Qırımtatarlarğa içtimaiy mevamı, vatandaşlıq nazarı sebebinden olarnen ne ola bilecegini köstermege tırıştılar. Qırımtatarlarnıñ qabaatı, vatanında, tuvğan devletinde yaşamağa istegidir. İşğalden evel Ervin Bağçasaray rayon devlet memuriyetinde çalışa edi. Milliy cemiyetniñ ayatında faal iştirak etmesi içün Ankarada Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ icariy komitetiniñ azası ola, dey Gayana. O, İbragimovlar ailesiniñ qafadırıdır. Эрвин, несмотря на свой молодой возраст... Ervin yaş olğanına baqmadan, 30 yaşındadır. O vaqıt 29 yaşında edi. Bu işke razı oldı. Bunı añlı tarzda etti. Ve bu mazun vaqiadan evel Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ işinde daimiy sürette iştirak ete edi. Ervinni dost ve tanışları da hatırlay. Ekranda Ervinsiz bir yıl on daqqalı vesiqalı film kösterildi. Bundan soñ Skype bağı boyunca babası Umer çıqışta bulundı. Oğlunı körmek ümütini alâ da coymay. Dnepr saillerinde qurtarıcılar. Yaz mevsiminde 120-den ziyade yigit ve qız paytahtnıñ plâjlarını patrul etmege azırlanıla. Olarnı bir sıra sınav neticesinde biñlerce namzetten sayladılar. Olar yaş qurtarıcı kursından keçti. Endi suvda qurtaruv alışqanlıqlarını idman ettireler. Bunıñ ile birinci tibbiy yardımnı bermege ögreneler. İsaiyatqa köre, bıltır Kiyev özenlerinde layfgardlar 150-den ziyade insannı qurtardı. Resmiy şekilde plâj patruli mayısnıñ soñunda suv 18 derecege qadar qızğanda işke başlaycaq. В этом году подготовка занимала Bu sene azırlıq 50 saatten ziyade devam etti. Bir qaç afta devamında beden azırlığı idman ettirildi. Birinci tibbiy yardımınıñ berilmesini ögrendiler. Bu sene Qızıl Haç teşkilâtnen işbirlikni qurdıq. Mütehassısları memnüniyet ile bizim yaşlarımızğa yardım bermege razı oldı.